Episod vun Makerdag Lux Online Battles. Ech begréissen iech erëm zeréck an jo haut huet dat ee gudden, e ganz gudde Grond, nämlech virun genau 10 Joer hunn ech ugefaang mat Youtube. Ech maachen also haut e bëssen e Recap. Deemools hat ech nach de Bandicay an da gëtt dach de Milo haut geholl. Mir sinn de Luigi, mir sinn de Lëtzebuerger a mer huelen hei och nach iergendeen Troll, voilà, Clownkutsche, gutt Pneuen. A lass, jo ech maan nach bessen e Recap, lo sinn ech schon 10 Joer op Youtube ne, sou séier geet dat. Eng Zäit wou een och Fehlercoden oft gesammelt huet. Ah Patsch, rem de ganzen Déngens verschass hei, mee bon mir loossen dat drop, bessen Humor muss och sinn ne fir Nintendo. Ganz vill ass gelaf an der Zäit, ugefong deemols mat Videospielverein wou ech Mario Strikers Charge Football als éischt opgeholl hunn. Matcher géint meng Kollege wéi de Payne, de Wetlink a sou virun a sou fort, déi och zu mengen Top 10 most viewed Matcher gekucken. Wann ech elo gesinn de Payne, deemools hunn ech 670 Views gehat mat him. An dann hues de awer och sou eng Phas gehat, wou s de Mario Kart Wii ugefong hues ze spillen, en plus mat ganz, ganz, ganz professioneller Method, och bäi Mario Charge, also Strikers Charge. Du hues all Këschten zesumme gesammelt an engem Haus. Du hues eng kleng Handkamera dohinner gestallt, also och eng wou alles verwackelt a verwëscht ass. An du hues deng Röhrentele opgeholl. Dat war d'Joer 2007 nach beim Youtube Channel. Also dat ass och holy shit da. Hei gesi mer och een, deen och net wëll fueren, wéi dat ausgesäit. Nach eng Minutt betalke bëssen. Mir maachen haut zwou, dräi Matcher. Ech kucke bësse Recap mat iech ze maachen. Mäin meescht gekuckte Video ass anscheinend 687 mol gekuckt ginn, wou d'Lëtzebuerg Top Tennen opgeholl gi sinn am LKTV. Während 10 Minutte laang hunn ech dat gemaach. Dat war eben eng Zäit, do gouf et dat nach beim LKTV, wou national huet kënnen kucken mat sengen Kollegen. Wann s de just Friendlies op Lëtzebuerg has, do konns de eng Top 10 maachen. Haut ass dat méi schwiereg, wëll Leit sech dotëscht grätschen an Nintendo sech dofir entscheet huet, fir eng Only Lëscht ze maachen mat weltwäiter. Wéi gesot, de Pain A1 Video, wou ech mengen ech souguer gewonn hat an och bësse verluer hat, net sou schlecht gespillt ass. Strikers ass och e Spill, leider gëtt dat jo net méi, dat ee kann online matenee spillen, mee sollt et jee eng Kéier erëm erauskommen op der Switch oder op der Switch 2.0 oder op der Op der Wii U 2, ech weess et net, wien soll diskutéieren, gëtt Nintendo iwwerhaapt nach eng Konsol raus? Wann dat Spill nach eng Kéier géif erauskommen, dat ass am Fong, elo waarden ech schonn 10 Joer op dat Spill, well mech Mario Strikers deemools och scho gesackt huet mat all deene Glitcher, mat all deenen Tricks, et ass kee richtegt Strikers méi ginn. Mee jo, sollt dat Spill eng Kéier erauskommen, da gëtt et dat hei um Channel och erëm bruecht, och wann ech eng Zäit sollt hunn, wou ech net méi géif vill spillen oder net méi vill ophuelen. Sou Saachen hu Prioritéit a sou Saache ginn och dann opgeholl natierlech. Dann hues de och nach d'World Clan League, wou ech eng Kéier Best of Video gemaach hunn an déi 600 Views krut, wou mer géint d'Mushroom Team gespillt haten. Dat ass mäin drëttmeescht gekuckte Video. Och do vill vill Méi an dra gestach. Dat war och eng Zäit mat Mario Kart Wii, sinn zwee Joer wéi Mario Kart Wii raus war, hunn ech emol ugefong iwwert eng een ultimativen décken DVD-Rekorder opzehuelen an domadder eben och um Computer ze rippen, dat ech konnt d'Datei vun der DVD op beaarbechten am Movie Maker an dat war eng Merde. Du hues wierklech zwee Deeg un engem Video geschafft fir Youtube fir deng puer Views, deng puer Klicks ze kréien, déi der souwisou näischt bréngen hei am Land. Jo, déi ganz Mark hat 14 CWs vun TL eropgepost. Online Races kann ech och erwähnen, hunn ech der vill vill gemaach wou einfach onkommentéiert war déi Zäit och. Entweder ech hunn in-game Sounds mat erabruecht oder ech hunn ëmmer 0815 Musek hunn ech mer zesumme gesicht. Nach haut maache vill Leit de Geck mat mer, vläit dat se am Positiven wéi am Negativen, dat dat einfach meng Musek, dat ech en DJ war am Geck ne. Mä jo, elo gëtt eng Zäit hei bësse Mënz ze sammelen, Youtube Money iwwer 10 Joer näischt krut, mir maachen dat dann haut erëm gutt, géif ech soen ne, mat enger décker. Auto, dat Auto, mir hunn dat gesinn. Dann och nach VSV géint TL, do hu mer jo heiansdo sou Best of Moments gehat, wou nach VSV méi aktiv war. Karts matenee gefuer an dat huet wierklech Spaass gemaach oder sou Quaker-Zeenen sinn och op mengem Youtube Channel gelant. TL Challenges, wat haut einfach net méi machbar ass, d'Leit hu keng Zäit, keng Loscht dofir. An da ganz rezent op der fënnefter Plaz. De Video vum World Cup, also dir gemierkt et, och wann ech 10 Joer op Youtube sinn, meng bescht Videoen sinn séier ze knacken. Ech spillen eng Kéier géint d'Japaner World Cup an da gëtt deen 550 mol ugekuckt an ech géif soen, e kritt souguer nach puer Views während den nächste Méint. Vue dat Japan jo de World Cup Gewënner ass, dat ass och mol vläit eng eng Kéier hei ze erwähnen. Si hunn de World Cup gewonnen, mä Kadar Deluxe. Déi éischt Partie haten se verluer géint d'Amerikaner, déi zweet Partie hu se do ronderëm alles kloer gemaach, e puer Leit ausgewiesselt. An iwwregens am AKV World Cup, groussen Desaster, d'World Cup Finall ass emol net gespillt ginn. Also do mierkt een och, dat Spill ass endgülteg um Enn. Wann d'individuell Leit do, ech nennen se och scho bal Egoisten, et ass leider esou, mengen se wëllen net spillen, wa se musse moies eng Kéier méi fréi opstoe géint d'Amerikaner. Siehe BNL, déi jo genau den nämmlechte Souci hat, dann ass et leider esou, dann huet dat Spill och kee World Cup wahrscheinlech méi verdingt. Ob et iwwerhaapt nach e World Cup gemaach gëtt, dat minn sinn sech onsécher. Mee jo. Dat ass also elo 10 Joer laang a mengem Channel gewiescht. An fir de Rescht kucke mer wéi et viru geet. Den Channel gëtt natierlech bësse méi Richtung Retro gemaach. Dat och eng wichteg Annonce, also Splatoon 2 ass de leschten Blind Let's Play deen ech maachen, aus dem einfache Grond, du weess net wat op dech duerkënnt, Splatoon geet et, du weess et, hues déi ganz 20 Levelen, mee Super Mario Odyssey op jidde Fall net, well dat gëtt einfach ze vill Opwand, ze vill Zäitopwand. Ech enke wéilt emol an Zäit e puer Mënzen ze oder e puer Mënzen ze verléieren hei zur Ofwiesslung. Eieiei. Dat ass elo e ganze Recap, ofgesinn e bëssen meng Best of Videos, wou ech elo 10 Joer domat am Gaang sinn. Dat muss een och einfach bedenken, fucking 10 Joer schonn. Hei, et gouf eng Zäit virum Let's Play, wéi en op engem Youtube Channel war. Abonnenteméisseg sinn ech elo bei 140 geschwënn, denken ech, ass och masseg genuch an hätt ech mer ni erwaart, datt ech iwwerhaapt 100 géif zappen fir een, dee Lëtzebuergesch backt mëttlerweil. E groussen Exploit. Dofir och hei eng Kéier Merci gesot un iech. A mir kucke vläicht och nach déi eng Mënz do ze sammelen. Voilà, déi kréie mer leider net méi. An jo, do hu mer am Mëttelfeld hei gelant. Mee bon, och dee Battle-Modus hei, deen an dëse Projet, dee 10 Owend, wëll deen Online-Battle-Modus kee Succès huet, weder bei TL, Nach bäi perséinlech wou ech soen ech hu kei Loscht et ze spillen. An jo ech hu mer awer geduecht elo fir 10 Joer Youtube Recap kann eng Kéier hei ee Part nach bréngen. Dann ass deen alt och erëm gemaach. Also während deenen 10 Joer vill gelaf. Et gouf och Phase wou net sou vill gelaf ass, wou ech bësse méi eng Paus gemaach hunn. Grad well Mario Kart Wii bëssen um Ofkratz war, wou ech mech och mol eng Kéier vum Mario, vun dem ganze Youtubes-Gedeent wollt zréckzéien, wann ee bedenkt, wann ech hei nach Videoe kucken, 7 Joer TL Best of gouf och 220 mol gekuckt. Fir mech war ëmmer e gudden, dat ass och eng Definitioun, wat ass e Video dee gutt fir dech ass? Wann en iwwerhaapt scho 15 Klicks krut huet, war ech schonn zefridden. Also wann der bedenkt, dat ech elo mëttlerweil hei wéivill Videoe schonn iwwer 100 Views sinn och hei elo Let's Play vum Arcade DS 120 View grad viewed. Holy fuck ne. Voilà e bëssen eng Ronn hei an giff soen nach herno eng. Wann dir Froen hutt zu mengen 10 kënnt der se mer an d'Kommentarer schreiwen. Ech verweisen einfach hei drop hin. Sou wéi dir kënnt jo Youtube Kanal analyséieren eems der seng bescht Klicks eng Kéier ukuckt vum Video hier. Voilà, hei bleift alles stoen. Mir kréie wahrscheinlech en Disconnect nach. Dat ass dann och de Summary vun 10 Joer YouTube. Voilà, d'Dissima reagéiert emol net. Da kënnt en Disconnect. Tiptop. An do mierkt der also, wéi gutt deen Online-Modi och ass. An ech meng Begrënnung hunn, hätt ech net méi wäert vill viruféieren. Déi ech wuel elo Fazit hei en Online Ziips. Ze dréine just hin an hier. Okay, jetzt bleift do mol einfach leien. Okay, Fehler bei der Datenübertragung. Voilà. Probéieren wir Part 10, äh, den 10 Joer Part. Denken ech eng gutt Zesummefaassung vum ganze Projet a vum ganze YouTube-Channel, wou och heiansdo Chaos drop war. Wësst der wat, mir si lo, mir si lo de King. No 10 Joer Youtube-Aarbecht, mir kënnen eis eng Kroun leeschten. Probéiere mer dat och nach. Do mierkt der einfach, äh. Naja, wann ee bedenkt, ech hunn elo quasi 500 Videoe eropgeluet an deenen 10 Joer. Och vill net-lëtzebuergesch Commentary si bäi 40.000 Opriff mëttlerweil geknackt. Also och eng gutt Leeschtung. Ech mengen, manch aner Youtuber kucke jorelaang drun, fir dat ze erreechen. Muss een bedenken, wann ee fir eng Macat Wii-Community sech entscheet, vill erop online ze stellen, an och TL war bekannt international. A mir sinn et jo elo mëttlerweil och erëm, wëll mer eis méi weisen mat Mario Kart 8 Deluxe, mat Splatoon 2 si mer och um gudde Wee. An fir vill Leit sinn déi Views hei näischt, mee ech soen der, ech soen iech et, fir mech vill, well et war vill Aarbecht hannendrun an deenen 10 Joer esou vill Videoen eropzelueden, wann s de och kee gudden Online hues. An esou ass dat.